mo gomme moroka ntle le go senya sebaka ngwane šona ko ile a ke no ketimela ka mo wena ka fawe ke a go fe sebaka se o tamiše motheletše kgole le kgauswi mo a re theletše ga le gona babogedi o ba tamiše moroka ya a ke go tamiše malome ka kapa a ke dumediše magoši ke dumediša baruti ba porofeta mangaka a setšo ke a le dumediša kgole le kgauswi ba le theeditše go motse community radio station re dumediša le bagešo ka mo ntle le go senya sebaka magagešo re a le tamiša le kae re gona ke ba gamang Bošielo. le ba ga bošielo le tšwa kae gaeng Re tšwa Matlelereke. o le tšwa ka matlerekeng alright le tlo titsebiša ge le fetša go titsebiša ba ga bošielo and then malome ka kapo o tla lefa melao ya kgašo gore e tsamaua aga re a leboga kgaetšedi ka o ka titsebiša go fetša o tla no re le kopelwana le o gannyane ka mo go mma gore na titsebiša kgaetšedi ka o tla berekiša le ge a fetša a le phušetšanyana ka kua ga koko gannyane ke kgopelong ka parele di-headset tše kgaetšedi ya ka diapare re a leboga o ka tamiša o a titsebiša kgaetšedi ya ka gore ko wena mang wa ga mang o tšwa kae ke moka wane re le kopelwana le go gannyane fela Nna ke a le dumediša ka moka, nna ke nna Mmathapelo wa ga Msisa, ke setlogolo sa ga Bošielo. aga re a leboga Dumelang ka moka nna ke a le dumediša ke nna Violet Lera Bošielo go tšwa Matlerekeng. re a leboga Ke a le dumediša ka moka ka pitšong kgolo nna ke nna Regina kwa ga Bošielo ke tšwa ke le Matlerekeng. re a leboga awa o ka no bolela mma gore na di tla kwa Re thobela ka moka nna ke nna Sina Bošielo go tswa go la Matlerekeng. re a leboga mma gore le ka no šomiša lona le o lebaneng lona fao Ke a le dumediša ka moka nna ke nna Mpelane Bošielo ke tšwa Matlerekeng. ya ba ga bošielo re a leboga ke gona ka pitšeng tše kgolo ka fa go motse community radio le go rogile ebile re leboga kudu ge le kgonne go teponagatša nna ka lebitšo ke nna ka kapa ke ngaka moremi ke ntate malefo ka fa le ke ntate makua ka fa ke bona ba netefatšago gore mafaratlhatlha a rena a sepela gabotse ka fa ebile ka nako nngwe ba boa ba šoma jwale ka maporana ge e ka ba go a hlakahlakana fa wa e napile maporana a tsenelela ba lamola re a leboga re gopela re dillathekeng di beng silent difounu a di beng silent go ba le ditimeng se sengwe gape re se ke ra bitša maina a dingaka le baporofeta le dikereke mo moyeng re se ke ra hlapaolana re apešeng polelo gore mantšu ga a fitlha kua tsebeng ya motheletše a dule gabotse ka baka la gore sealemoya se se theletša ke batho ba bagolo le ba bannyane se sengwe gape ga re tsenane ka ganong ge mohlho mongwe o thieleditše o mongwe a bolela wa kwane le maaka goba mohlho mongwe a bolela nnete marata ba gona a sa e bega botsana napile wena o no emiša letsogo napile re tlo go šupa ke moka wa tle wa ilokiša gabotse sa mafelelo ba gešo sa mafelelo mahlapa ga a nyakege ge e ka ba go tla ba le engwe ke tla e gopola setsopolwana se se bana bešo ge ke fetša go bapala setsopolwa se kgaetšedi ka go ka kwa se homotše ke moka napile o nape o tiedile ka baka la gore ge e le mampi a ruri re tloga re lapile melala maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga e napile ya mafelelo ye labe ke e gopotše ba gešo mo re tlo nyaka thušo a kere nnete fela tafoleng e ka be e ješa dihlong e ka be e segiša e ka be e le bohloko e ka be e baba mogala boa ga moremi o te hlophile boroko a tloga gae a tla mo gore a tla kwe mathata a lena a se a romeletša ka baka la re pele a e hlokile mosele jwale o nyakile go te kwela ka boyena tše di tla išang ba ga bošielo gore a kgone go tseba gore ba ga bošielo ba hloka thušo ya mohutamang jwale nnete fela tafoleng ba gešo nnete fela di a dilegaetšedi Sa wa gape nna ka lebitšo ke nna Mmathapelo Msisa, ke setlogolo sa ga Bošielo. Nna ke tlile mo ke tlo nyaka thušo ya ka ke lwa le ngwana mmamogolo wa ka a šule kwang tša tlhalositše gore ke ena Mpelane nna le ena re thomile o lwa Mamelodi nkare be re ntše re e lwa lekgale mare e sa bonagale
nna le ena re thomile lwa Mamelodi ka 2017 mpelane o tlogile gae a tla Mamelodi a gorogela ga gešo a wa ga tlhokega bothata a dula ga gešo a sene o dula ga gešo ya ba gore o hwetša pleke ya ngwana mmangwana a rona mo ba re ke Monoši o hwetša pleke o dula mo plekeng ya ngwana mmamogolo wa ka ga a dutše mola ka mo next door ya rena gate ya rena be di lebane sto le abuto mong abuto la re mo go nna re Mathapelo nna ke a tsamaya ke a go dula Joburg so mane ka mogare ga Stennis o nyaka motho go ka ba bangwe o tlo o dule ka re aowa nna nka se kgone go tla go dula ka mogare ga Stennis seo mara ke tla go nyakela motho mpelane ba dula Stennis sa ngwana mmangwana ka o ba reng ke Taisi ke Monoši bitšo la gage mošimanyana le go wena so mošimane le ba bereka di-trolling ko Woodland mošimane le ya batla ba gore o no fela a etla mo gore na complain ka gore ba nyaka privacy ba ka se kgone ra ideile ka ga gešo a etla mo gore na complain Mathapelo gape Monoši ke tlhatswa dilo tša ka ga o mola di le sekone motho šo o no tswelela gafetša motho šo o no tswelela ya ba gore mmeola ke abutola wa tsamaya abutola ga tsamaya fa mmangwana ga difounu a re o founele Mathapelo ke šile Mathapelo le key awa gwa tlhokega bothata mme o latla abutola founela mmangwana ga mmotsa re kua o dula kua Stennis sa ka ke shiftetse Joburg ka mmereko so a go sa ne motho mara go ne baagišane ba ka tsamaya kua ba tla go bontšha gore ke kae mme o ne ile mme eleng nka re khathile Stan a tsamaya a sa tseba gore Stennis se la sethoko tše dife a foune a butolang re la re mane o gona moo o nameletse mo thabeng moo o gona moo be ke kgopela gore o mo tlhakanetse ka ra gona ke mmereko mara ngwana gešo o gona awa a founela ngwana o se ka mmotse ka re Tebatso tsamaya ka mo morago o tla hwetša mme o mongwe a ke tsebe le nna ke mo tsebe gore ko mojang mara mme ola ke mmangwana Lucas o mmotse gore o mmontšhe ka kua ga bo Lucas awa mme ola wa tsena a kolomaka ka nako nna ke ile mmerekong ge ke tšhaiša ka ya go mme ola ka bja dibeke tša ka mo ke dulang ka go mme ola o ka mo dumediša a ra go ngwanaka nna ke nyaka motho e leng gore o tlo nkatela Stennis bana ba ka ba go rate mo cause ke Masukeng ka nagana mang ka nagana o la reng mošimanyana wa motshwenya o notla nako ngwe lengwe le ga ena nyaka go dielo tša gage o notla nako ngwe lengwe ka mo tšea ka go mmea ka malagare ga Stennis ele ka mo tsebantšha le mme ola mmotsa pele ga ka mmotsa re ngwanaka ke nyaka motho e leng gore o tlo nkatela Stennis and then bana ba ka maabanya kudina go tsene ke nyaka ke motho le bang ke nyaka permanent a wa go ne thabotsene ka malagare ga Stennis la dula go tlhokega bothata ke mo ntwa ka le ngwana mmamogolo ka e thomileng gona ya ba gore ga a dule ka malagare ga Stennis la o ne boyfriend o dula le boyfriendeng ya gage a dula boyfriendeng ya gage gona ka mokgola ka molena ko ntšhi a go be le motho alright a go ne motho napile ke bolele ngwanyane mongwe le ena ba etswa ga ya site a rathoke a re Mathapelo ke nyaka go dula ke ne pleka ke nyaka go dula ka rao ke tla ke bolela le ngwana mmamogolo gore o nyaka go dula ke tle ke o tlo dule ka mola Stennis sele a tla a kwa tšhomi engwe ya gage a mmotsa re gape ke kwa Mathapelo a re wena a re nyako tsentšha motho ka mola wena o dulang a tla ra tšeana ka mantso ra rogana ya mogakolo o tlile mo ke o mphile Stan wena o mpakiša mahlatse aka o mpakiša mahlatse ba ile gona ge taba ka le ga ngwana o le ya ngwana mmamogolo ka e thomile ba le re elwa vale nna ke mmakiša Stennis la mogakolo le rileng ngatele o tla re ge go tswa di-permanent ntengwe lengwe di ga mmoki wa mpotša a wa go ne taba a wa taba rena ya fela ntse re ulamola ya ba gore ngwana wa gešoki wa tsamaya wa gae ke dula le ngwana bo mošimanyano a na dula Stennis sa gage la mathomo ke dula lo mongwe ke kwa family o dula gona mogwabo kwana ge ke ile mmerekong o ya go bona o ba botša o tloga ke go boyfriend a gage nako ngwe re bala gona ka mola o tloga ke boyfriend a gage wa ba botša gore gape Mathapelo se le phele le ena ka bohlale Mathapelo ke moloi Mathapelo wa loya ao bana ba le ge ke ba mmereko ba mpotša Mathapelo gane wa ra ithuri motho wena le bisa bolela ka wena gane ga botsa botse lebakang ke ra gona ke ba ke selo lena ke tšo mo se ka mmotšiša e ileng ya thoma gore ba le ke thoma go mo shekiša ka diatrata mama ba dirile Stennis se ke leng ka se ke sa mamaka mama diatrata I mean ke sa mamaka ka diatrata mama bano ba a study so ka maswika ka diatrata ka ke diatrata ke hira ntate mo le shalang diatrata mo ke le mmereko mosegare ga ke bo mosegare o botša bana ba le o re nna ke moloi ke le moloi nka tla ratela Stan jwang ke se ke thimotse ke no re ge ke tsena ke tsena ka motho bana ba le bampotša ba re wena a wa gape ba go le motho ya efele motho gore o tsara televan Stan o sa thekga motse ke mmitše ge ke mmitša ntatola gape o busy o diaterata gona mola a re le ntatola ntate gona o robetse go mebale ba re ke ntate Mathe a mmitše ntate Mathe go go boditše ka re sa thana mošela ntshutšhi o etla o tlo tlhatlhabile mašatamo
a rogana mo lenang la ntse re tsana ka mantse gona sa fala rogana ke founela mama gape nna motho mo ke gape o busy gore nna ke satana mselang tšhutu wa nroga ene re bakanto e leng gore a e kgonagale stene se a sa gage nna ebile ke mmakiše sone le ge e le gore ke matlhatsa gage nna ke mmakiše sona ke matlhatsa gage e le gore ke matlhatsa gage mama a tloga a tla ile go sa tsaba gona ga a fitlha ya ba nna ya ba bona bana ba ba ithuba ya ba o mongwe wa mmamogolo a ka dula ka dibi gona molang re dulang gona ya ba mošimanyano yena wa ne o tlang unexpected ga a fitlha mama wa mona pele ra dutše gore e be ditlhatse napile re dutše napile mama wa mmotša gore wena gane ga re tsaba tseta ba gago ya gore batho ke ba le o itše a kae o ne ra sa re wa fetola mama a emelela metha ka tlapa ra tshwara mama a re ya wa bala boditše mma gore le tlo ntika le boditše mma gore le tlo ntika a fetša re nabile ke a tsamaya ke ya go apea a wa tsamaya a boela go motho wa gage a wa dula go motho wa gage a tlhokega bothata mola ra thoma ra nka ra boelananyana jale ra boelananyana nna le ena ra lokiša ditaba o sa tswela pele gape mola nna ke mo tshwarela lo tšintšha di bolelang kana nna ke ne dula ke mo tshwarela a re nna ke mo le gore sepele ke sa mmotšiše ke epa toilet ge ke epa toilet a wa go ne taba ke kry-a motho ge ke ya mamile di be ke sene motho nna ke kry-a motho monna nyetšeng no napile o re motho mara o botsa bana ba le gape motho mara ka dula le motho mogala ba ka o bereka mo di-taxing a ka dula le monna wa go fiwa di-5 ranta le di-2 ranta o tlo mo sapotela bana kang wa ebo a wa le gona mola ke founele mmage ke mmotsa le di-kitchen ke mmotse ke re mamogolo gape kgalema ngwana ga gore nna ke busy ke dula le banna ba monna go hloka tšhelete wa go bereka di-taxing wa go fiwa di-2 ranta and monna o le ga ka kwa a ka mo isa letsogo wa itse batabe o nang mamogolo a wa ke tse gore mogalemile ba nka re ba le 2 awa a go ne taba goya ntse gona mola ntse re ilwa mola re fele re boelana na le ena re boelana goa go sene taba ntse a tswela pele a mpolela gona ka mokgwa mare ke sa mmotse ke no mmotsa ke no tepotsa gore a kwa family le gale motho mo le mo lefatsheng ba re wa loya go direge gore ngwana gage a bajwa ga a bajwa mola a rena re molweile ngwana gage a tlhokofala last year ka August ngwana gage a seno tlhokofala ra thuša mo be re thuša gona go sene taba re donata mo be re donata gona after lehu a sho o thomile gape ba le wa bolela mathapelo le mmaga ka mokgwa le maloi ka gona ba mpolaetse ngwana e le gore before mama ka o ile a bajwa a no bajwa fela re tsamaya ke dilo mo mmeleng a no bajwa fela re tsamaya ke dilo mo mmeleng a bajwa gona mo ra o boloka ngwana o la ba gone bothata tšatši le lengwe nampile go direga gore papa ka o thasong wa thaso santse a goro ka 28 February last year o ne le mothotsoko saita kopras gona mola matlerekeng o botsa motho le gore mago mathapelo wa a bajwang ebile ke mo feditša tšhetše ka petrol a titshuma ke mo kry-ile o thusitše ke no ke mo kry-a titshuma a re wa tepolae ka baka la gore bolwetse bo mo tshwereng a bonya ko o fola ene mola e le gore wa tseba re ke dilo tša gage papa ko go tšea phone mphounela mpotsa re mathapelo gane kua gaone ba re bone lehu go tlhokofetse mang ke a ntlhatse ke re e le ngwana mmamogolo wa ka ngwana gage o ne a robetse re mmolokile last year a re ee ngwana wa mmamogolo wa ka ke mo tsebe lebitso mara motho a bolelang ditaba tše ke tlhokaine ke no go botsa gore o re lena le mmago le baloi ene lena le re nna nka se goroge papa be santse le bane imo motho e leng gore o gorogela ka gagešo ke lapele le legolo le lengwe le ke le lennyane papa a di jika gona mola ka baka la pelekole tša mangwana mmamogolo a ka re ena a sa gorogela moo a sa gorogela ga baloi wa ikwešiša awa ya mola ditaba di no tswelela ga le kua o busy o tsena metseng ya batho tsa makgopela mepete ka rena o botsa batho gore he na ra moloya he na re mmolaetse ngwana ntate ka kapa le ntate moremi mothola wa tseba re ngwana ga go bolaile keng yeo ebile nka se tsogo ke tlogetse go e bolela mothola wa tseba re ngwana ga go bolaile keng a bolele nnete re ngwana ga go bolaile keng ngwana gage o tlhokofetse ka lekhu la mohutama ngwana gage o ba jwitše last year la nkare last of last year o ile a bajwa la mathomo ba re ba mo atimitile sepetlele na ra no kwa di-rumors go ba re ma atimitile sepetlele ra tšhaba go butša kosa re sa kwane na le ena ra tšhaba go botsiša last year a bajwa gape a tsewa sepetlele a tlhokofalela sepetlele a wa go ba le funeral ra mmoloka ga tlhokega mathata so no ngwanola o ba re o jele ke rena nna le mama ka re ne dinoga ya mama ba re ija magogo toilet mama na itšhe mare mama no mo toilet o epile empsa mo ye ya kgaleo o itlogetše ba re mo toilet eo ya mama ija magogo ya ka nna ke dula le yona go mogala baka aowa ee alright neng o tlhakane le ngwana ka o ne ngwana o tlhakane le kokwa ngwane wa ka kokwa setlogole se saka a mmotsa re ga re tsa botse marang ngwane wa mathapelong dineo o tlo mo kgona nang
ausi o latla la maketse gore mara gabotse motho a re o tlo mo kgonana ke gore le go mbele o sa tiputša gore o tlo mo kgona jwang motho o ntirile lo change o boletse ka nna kore go mbele go ka no Alaska ka mokana ga yone ya tseba gore Mathapelo ke moloi bone ngwanyana mong ke tšhomi ya gage ba founelana ba bolela ka rena fela ene e bona ba tipotša gore gore ba bolele mo e leng gore ba di fitlhiše ebile a netaba ene ke mo tshwaretse gantši ene ke mo thusitše gantši njane gore he Mathapelo ke moloi a tla go sa sa romele bana mmotšeng kgopela 20 ranta Mathapelo ke moloi sa ba re kgopela hlapi ke a ntšha ke a mofa ke netaba le ena sonto e re kukileng ga nfa le gore re tlemo ke taba ya gore o rena re mmolaetse ngwana ke ileng ya re kuka re vale ngwana mmamogolo ka o a ba founa re Mathapelo a tsa re le tlo tshumiwana gape tšileng go tlo direga something le tlo swa le tlo tshumiwa because nna re tseba le re balone ebile re sa phela le nna free ka re le bona re phela le nna re a pretenda ka gore lena le baloi wena ebile ba re go bolaile rona ba rena ke bolaile basadi ba babedi Alaska gona ko ke dulang ba re ke balaile basadi ba baithu ba re mongwe o ile sepetlele ba re ba go mmona nna ka gana ka rawa se ke la go mmona nna ke tla ya ka mmona ba re ausi a tlhokofala ba re wa bos two ka rawa nna ke tla mo isetša cosmetics ya go hlapa ka mo isetša ausi le ena re bala ke tsore ke bausi ba ba feng ba tseba ke ena le batho ba ba botjang ka re ke botlhoka ene re ka se bantše mo stationeng alright ba tseba ke ena alright a re dieso kgaetšedi yaka o boletše ditaba tše dintšhi ene ke a kwa gore e sa le tše dintšhi di saya taba ye e ntantšeng šedi kapa e gogileng šedi ngwana o ba jwitše a hlokofala wa sese sese go ya ka yena le ba bolai ba ngwana wa gagwe ge e ka ba ko go kwele gabotse sa bobedi go thwelene dinoga wena o ne ya gago mmago o ne ya gage mmago kofe kuo and then mmago mpelane kofe kuola le Malagare and then wena o mang ke seseko mogolo o ke mama o ngwana motho le mpelane right ke kwa o bua o bolela gape gore mpelane o a tseba gore ngwana gage o bolaile ke eng Mpelane wa tseba gore ngwana gage o bolaile ke eng a bolele nnete right mpelane re ka mo pitšeng tše kgolo re mo polelong ye e dutšeng godimo ga gago ya go tsamaya o senya bana beno maina go tee le mmane yago ya go tsamaya o latofatša mmane yago le ngwana gage ka taba ya boloi le go bolaya ngwana wa gago le go ba le dinoga a ke tsebe ditaba tše o di kwele ka moka nke o te phetolele Thobela batheletše ko gae ntate ka kapa kore kgone ke tlile mo ke tlo go botsa nnete fela ebile ke nyako imoloka ke rokothile wa senkarabe for sure ke nna wa mathomo go tsena jwale ka baka la gore ke dira ka founu tša batho a seng go mphetola okay mare ke kole bose ge gone jwale ke tlile wa bona ntate ka kapa wa bona ebile ba ntse re ke sa tswa mmerekong a ka tlhapa ke no re ka gore lako a ke ye ntate ka kapa 2006 ke ge nna ke nyala okay ke nyalwa motseng ga le gomo ka di 16 tša December ntate ka kapa nna ke ile ga le gomo tšatši le ba nyalang ka lona go diregile mehlolo ko gae se se a bona o be a kore batho ba gage ba ne o tla speed ge ba e tla speed nna ko gae ne ba ntiretse dijo tša go a bogadi ge ke swantse ke bogadi ba tšea dijo tšela tšaka ba re dia go ja ke bakgonyana ba sese a bona ge nna ke tšwa ntate ka kapa ke dutse bogadi monna ka o tsamaile ka 2007 ka di 7 tša January a ela ruri okay fine ntate ka kapa ke buile ke busitse bogadi ke dutse gae ke dutse gae ke ba jwitse ntate ka kapa thata mo e leng gore malome wa ka wa mafelelo o ile a ba re ngwana sesa ka wa ba joina ane selo o hlokometse mmaka nka se mo tlogele a ntšea a nkiša go mothotsoko ka skinoto
ke sa go tsebe ka tšhelete tša gage ke sa bereke a etswa le Pretoria a etla go nrwala gae ntate ka kapa re ile ge re fitlha ko go motho o malome a re ye police station stupung a gone bothata wa tsena a wampele e tleng ka re a la tshwara diphuthelana ka re mmane a re a tshwara sephuthelana ke mmathape mma bona o rekile koloi ga a reka koloi anke nna ke nagana gore ba tlo itsea ka mokgwa ke itsereng gore motho o a šomišiwa anke ntate moremi ba ema ka bogolo ko kwa ka o re lamphetola a re o se ka be wa botsa mmago o tlo lwesa bana baka okay fine ke kgomotse mma bona o rekile koloi from Pretoria koloi tlile le malome a ka o mogolo ga a fitlha koloi e rwele mmathapelo e rwele le malome a ka o mogolo ba ya Skinot ba ntlogela ntate moremi ge ba boa ba sempotse le gore ba reng ko ba tswang gone mara nna ka mmotsiša wa e bona nna ka mmotsiša ka ge e leng ngwana go se ka re mmathapelo le sepetse jwang a re nna ebile le ngakanyanela ya mpotsa taba tsa go kwisa okay fine ke ikgomoletse ntate ka kapa ba ntsere ba nkiša Mamelodi okay Mamelodi ke dutse ka ga Monoši ge ke dutse ka ga entla ke be ke dula Ilandos Park mmaka a re gonna re ya o dula Mamelodi mohlomong Mamelodi o tla kgotsa le ditšhomi tše e leng gore di ka go nyakiša mmereko ke ile Mamelodi ga bo bona a wa fine ebile ba mpotsa gore mpelane o ka no dula ka ga Monoši okay ke dutse ka ga Monoši vele be ke ne papa go bana ba ka o ke dulang le yena gone jale ke fela ke ya go yena ke ya ka ga Monoši go a tla yena mmathapelo straight a fitlha go nna a re mpelane nkebe o e kwa nna nkebe o e tswa ka ga Monoši go a le ka mokgo bommane ba go bolelang ka gona gae nna ne ke sa ye gae total sale ke no kuka dibeke matlerekeng ke ya Mamelodi ke ne 13 years ke dula Mamelodi ka re okay ga e ba bolela ka nna a re ka re okay le David ka mola o re ke tle ke dule le yena wa bona so go a tla tšatši le lengwe ba tla le ski ge ba etla le ski ba re go ne mokgekolo monkua o re o nyaka motho a ka mo dulelang kako ke tsamaile le bona ka ka ku mokgekolola o file nna ka mogare ga letsogo laka le yena maleng gone e fiwa le ditheeletša o tla nko o mphile sekhie ka gare ga letsogo laka hlokomela matsogo a re ngwanaka sekhie se ke a go fa ntse nngwe lengwe ye o e nyaka o e berekiše ye o sa e nyakeng o e lahle ka tšea dikobo ebile ke fa ditšhomi tšaka ka re nna vele a ke nyako robala ka koba motho mongwe ka koloma ka tsentšha tšaka ge go fela mola okay fine nna ka kosteneng sela ke berekile cretcheng ka extender ka dira diterata wa ba monate yena a buša a tla dira ditupu a dira le diterata ankere ga a dira ditupu le diterata ga a fetša somare ba re ba nrecordile nna mmaga a mputsiša mmago ntatile ka ga monnaka mmagešu a kokota a re koko a nkgwetša ke apeetše monna ka fitlha a ne le Monoši a re mpelane re a go kgopela ku ke ne lesea ka tšea lesea la ka ka lefa papa bona ka tsamaya le mmamogolo wa ka le Monoši ke rile ge ke tsena ka mokhukhung ga bo bona anke re nna ke nagana gore ke motho o mogolo o tlo mpotsiša fitlha gore a ga mpelane bolela o reng o ja lesukiri tša ka bolela ka mo nna na ka sempete ke mo hlomphile tlhompho fela go ne gore ke mmane aka ba ka sempete ebile beng ka se no ema ka phutha matsego ka re mpete ke no mo hlompha gore ke mmana ka ga a dire thato ya gage a mpetha a re ya ebile ba re wena o re mmathapelo ke moloi ka nna ke re mmathapelo ke moloi and a zanga ka e dira sephiri ke e boletse ka moka kare gane wa ngaka e sa mphe selo sa gona e re boela ga o butša mmathapelo ke botša mmane a re ke se ka botša mmaka ke tla loša bana ba ka na nna be ke nagana gore bona ba tlo ikuka ka se sengwe if wa šomišiwa le rena ra ba safe wa bona so gwaya nna ke ba joditše ke ngwana be ke sa kwane le bona nna nka no re ke ne 10 years ke sa kwane le bona kua Mamelodi
okay fine nna nka se bolele ka bona ae bona ba boletse ka nna ba re Mpelane ke baby maker nna ke a belega ntate Moremi ke ne bana ba 8 a ke gana bona le mmage ba kgantšhetša batho ba kore a ke rate ba re that is why le go ba botša ke sa ba botšiše ebile ke sa iše felo wa nkwa kore ba re a ke inyake ke nyako go botša tše ke kore tše motho a mpotšang tšona mmage ke motse rivale ka mmanaka ko Mamelodi go le ngwana mongwe wa ka ba re ke Doliver o ba rata mollo ntate Moremi o bona mollo so o tšea selepe everyday o keketla kota di kote go irema e tswa dikotana so tse e leng gore yena a di nyake di thantshetša kae mo tseleng mma bona o tlile bošigo a tšea lesuelo a suela a re a ke le ngwana a kgobokantšha mo pele ga gate aka a kgobokantšha a ke le ngwana nna a ke tlo nyaka dilo tše nna okay fine a go ne bothata ntate Moremi ke mmanaka ke tsogile ke di tlhatlhamolola ene ntho e nkwešang botlhoko batho ba gešo ka se kgone go llela go bona that's why nna dilo tse ntši ke te tshwarela tsona le bona e kgono ba tlo makala ke bolela wa kwa kore a ke ne ngwana nna a ke nyake mare ga a nyaka gore mabana baka so mare fo a ke ne taba le tsona okay fine ke tswa mothong ntate Moremi ge ke boa mothong ngwana ka a bajwa ngwana ka ga a bajwa a fetša go bajwa ke mo isitše sepetlele ge ke ya sepetlele obvious ba re fa dilonyana tšela dipilisi tšela ba re ke TB ankere ka montšha sepetlele ka mmuša bona ntate Moremi ba kitima ba tla matlerekeng a ke tle matlerekeng o tsebe nna bona nna ke no dula ko sale ke no rwala dibeke ba kitima ba tla matlerekeng ba re ngwana Mpelane o ntšhitše mpa wa kwa o ntšhitše mpa o bolaile ke mpa okay fine a ke ne taba le yona ntate Moremi ankere ke ba re a ke ne taba le yona ankere na ka bakwa a ke šefile ebile nka se ba botšiši ke no e bea mo pelong yaka wa e bona so okay fine ge ba fitlha mo bare neng be ke emile ntate Moremi le kgolo ge ile kgolo le gona ba fitlhile mo gae a kere ba fitlha familing tša bona ge ba fitlha ba re aowa ola o tla tloga ba re go bolela mmage ola o tla tloga a belega gape o titirile baby maker Mamelodi le lenyalo la ka ge ke tlhala lenyalong la ka ke buile ntate Moremi ka boa matlerekeng nna ba nkwišetša gae a ka tšhaba mogekolo ke motse kara ke nyako tšhaba a ke nyake dilo di tleng ka para tšatši le leng ke kgopela gore ka gore ngwana gago a sa nyaka wena mpušetše ga gešo a mpeela date a re ke tlo go bušetša ngwana ka sekwa ba tšhaba mogekolo la e fitlhile date o khirile koloi o mpušeditše gae ke boetse gae okay fine ke ne di stress tša ka ke te marketela ka diforong ke dula gae yena mma bona a tsamaya kua di-kitchen a bitša ngwana gage wa mafelelo wa ngwanyana a ba bitša ngwana wa mafelelo wa ngwanyana kua di-kitchen o robala go yena a robala go yena go tla mmamogolo ka mongwe wa kwaga ba re ntlo tša bona kore yo mongwe a bereka ku o mongwe o berekang be ile selonyana mang yena ba nagana gore o tla dula ka ga legomo a ka se dule ngwana gage a ba buša tla botša nna ke ne sephiri ntate Moremi ye yona ke rile ka re ga mmane go ne meeting go kgobokwane kua ga bo bona go ne modironyana ka mmotša seke ka re seke wa e wena le mmago Mmathapelo le dutse ko toropong le bolela ka nna le re lenyalo la ka la ga legomo a le thubega ka selomo okay fine ntate Moremi a ke ne taba le yona se ka re ngwana se se yang free fatlhogo e tswa go yona okay fine ke tswile go yona re tsamaile re a boloka e kgone ngwana ka o tlhokofetse re a boloka mmeo ge ke ba jwetsa nna ke motse rivale ka mma ge ke ba jwetsa ntate Moremi wa ntlhola nka re ke gira batho ba nna ke re koloi šikiša ngwana ka sepetlele wena wa ntlhola ka mokhukhu why a ntlhola ile mmanyaka le ge nka tlo ke ilwa le yena why a sa kwe pain ya ngwanaka no wa ntlhola ka mokhukhu okay o tswa go boa sepetlele wa ntlhola ka mokhukhu a ka sempotšiše nna fine nna ke te tsamaetse ke ile go bona ngwanaka go fitlhelela ge ngwanaka la mafelelo ba re aowa o tlhokofetse ngwanaka ge ke ka 8 o'clock ge ke le ka sepetlele ba ke phutha ngwana ke moputse ke le one ke tlogetse mma ka mokhukhung because ko sepetlele ba re founetse ba re e tla nka pela so mmaka ka re okay fine go ka no ba go diregile nthong wena šala nna ke tlaya ke tsamaile ka sepetlele ke fitlha ka kgotsa di-doctor a go ne bothata ke phuthile ngwanaka ke founela ngwana gešo wa ntšharang ka morago okay njela kgopela gore sekwatlho o sa ya gae or e tla Mamelodi straight mothola go padile ka ena ngwana gešo o tlile Mamelodi nna ke rile ge ke tsena mo matlerekeng ya ba le šešaba la matlerekeng ka moka la tseba ngwana o la postile rest in peace
wankwa o postile le ngwana ka without my permission because of bona ntate Moremi wa tsa bona ba dira ke ba ne tšhelete batho ba ga Bošielo ga ba nyaka gore le ge re lla ba kwe dillo tse di re tlhabang pelong wa kwa ge bona ba lla ke batho ba ileng gore ba ba dikanetša kore ebile ba ka go direla meeting mo se meeting ko dropile ba re ba tlo ndirela meeting ka re motho a ka tlang ka motseng wa ka tla dira meeting ke tla tša thipa ka mokgaila ma wa le ka mokgo ke te kwang ka gona ene ke te kgopelela boikokobetse go modimo wa le ka mokgo ile gore pelo wa ka e ka gona nka bola motho right so eh dilo tse kore nna wa bona gore why ke sa kwa le bona ke bolokile ngwana ka ke fetse go boloka ngwana ka mare wa tseba re a kwang le nna o tlile funeraleng ya ngwana ka 10 a bosigo mara go sasa ka sontage bana ba ga ba phatlaletse o tsoga furu ka 6 o'clock o tlo ke ra nna moriri ke ganne ntate Moremi why ke ganne wa bashwa o ka re o bashwa wa tla wa re nna mola ke lla wena wa ke ra moriri wa ka ebile a o kwane le nna mara wena o tlile o nga ile sekontiri o tlo ke ra nna moriri mola bana ba geno ba phatlaletse ene ba rata go dira dilo tse go sene batho wa nkwisisa gore bona ba kgone go tikemelela ene rena ntate Moremi ke nyoko go botsa nna ka ga ge shwa re kwane a re kwane totally bi a gone gore ba re o ka bolela le okay kore okay a ema le wena a dirang setse re no re go lokile nna wa bona go le ka nna bone bale nna ke no feletsa ke diputso gore go lokile nna motlhomong ga Bošielo ke no ba ga Bošielo ka go bane ba sa ka bitsa ka Bošielo mara ge ile family ya Bošielo I'm done right pele o ka tlo tsena ga itsedi yaka Mmathapelo o boletse ka taba gore o tseba ga botse gore ngwana gago o bolaile ke eng and then go tla jwang gore o sole bona mola o tseba nnete ngwana gago o bolaile ke eng that's why go botsa ntate Moremi go ba le nna wa le ka nna le ka pelo wa ka le go ka latlha marapo a ke tsebe gore ngwana ka o bolaile ke eng ngwana ka go tlhokofetse ntate Moremi o bleedile le ga le mmushareng ebile ke miste ka fase ga mabo a bleeda a re ye dinogeng tše pedi noga ya Mmaneago le ya Mmathapelo senke ke no bolela le bona ka dinoga batho ba le a ke ba boledise ebile kore taba tse ka moka ba di bolelang ke nagana gore ke mabarebare ene mma bona ena nna ke boletse ke rile ke boa a ke tse gore ne ke boa ka next to ke bereke nna ile Groblersdal ga ile Groblersdal okay ke ena o be ke tsamaya le ena go motho o a beileng ngwanaka ke ena a tsebang dilo ka moka gore re dirile jwang o rile ile Groblersdal mmago a founela a re e be go mpelane o beile letswana ya ntira gore ke go recordele wena wa semphouneng Ishamo taba ye e bolelwang gore o ile wa re o le Groblersdal mmane a go founela a go botšiša gore mpelane o beile letswa o wa e tseba ha ra mpelane o beile letswa ka lla ka mpelane ka mabarebare a Mamelodi then le bile ke mo tlhalosetša gore wena le mpelane ka mogolelwang ka gona mafelelong le tlo tshuma ke mphakati le tlo tshuma ke mphakati wena ka lebaka la mpelane lo tša di bolelang ka wena di a tshoša di koša bohloko le wena o a di tseba le ba di bolela ke re le nna ke le gona mpotša ke ra gore le wena o a tseba gore mpelane o bolela ba gampe o ke re o botša nna ekwa and then ka ya go mma ngwanaka wa Kgobokwane ka re mpotše mmane o sa phela le gona mara a le kgone go solva taba mpelane le mama go Tobatšo ba lwa and a le kgone go ba solva batho ba babedi ba mara a le bone gore ge go ka direga se sengwe kwa Mamelodi go a hlokofala ngwana go lekana le Mahlatse mma go Tobatšo a ka tshuma ke mphakathi na mangwana ka re Regina o bolela nnete ka re tlo amelela mo Mamelodi mo Kgobokwane o ya Mamelodi o kitima ba re se sa go ba motshumile ka lebaka la gore a le kgone go e solva go ra gore taba ya gore mmane o go founetše a butša ka taba letšo a se nnete a se ngamputša ka letšo taba ya gore bommane mpelane ke motho wo a bolelago ba gampe o a e tseba ba bolela go nna baki wa tseba gore ba bolela mpelane gampe ba nke ba mpotša o mpelane o botša wena ba banke ba go botša ka re ile ka mo stopa ka mmotša gore ka lebaka la gore o ke mane ya gago ge o ka tšwela pele o bolela ka batho ba nna ke twa maphodiseng ka re lo tše le di bolelang ka batho ba di a tshoša and then e ke ne le ba a ke sa lokologa
Regina ka re le ngwaga go feta ne ba dirile di a loga se be ke le se Regina ma dilo tša di bolelang tša go tshoša ke eng? jo a di ba re okay manaka ga thekga motse o tšhela dilo tša gage le ka ga mpelane Aga. wa e bona Mm. ka bekela ngwanola ba hlokofetse ka yona ka bekela ngwanola a sa le mošareng ra re ne le mpelane a re nkompotse go ntšwele ka se sebaka mahlatsi ka mokhukhung wa magote batho o kgona ko re ga a re a itla matlerikeng a kry-a mahlatsi a tšhabile Mahlatsi ke ngwana gago ngwana gage wa robetseng o ka mokhukhung wa mang? wa mmagote batho mare o bolela ka motho a le mošareng ema pele a o se mpelane o re mmangwane o kgona ko gore ge a etla a kry-a mahlatsi a tšhabile kana mahlatsi o tlhokofetse mahlatsi o mošareng jale o tšhaba jwang a le ka mmošareng a wena ke tse bale tsona lo tse ba di bolela re Mpelane go boditše tsona straight taba. straight be ke ne le yena ba lela go nna Mpelane, bale o datla le mo mmoditše lo di wena? ntlhakatlhakantšha tlhogo batho ba modimo ke nyako le botsa nnete la kwa nna Regina a kwa le nna mmagisu wa kwa Regina a senke a no kwana le nna ebile a senke a no tla go nna ke ne 13 years ke le toropo nna ke tsene ikgono go fetile go sa re sena ra tsamaya kae Regina ga a nyaka batho bale ga ba botse nnete ene Regina o tlile ga ka nna le ke sa tsebe gore ba founetse Regina Grobstad onkwa nna be ke le matlerekeng ena le Jwale Grobstad wena o ka re o sa kwane le motho mama wa tsamaya le Ntate ena wa Moremo. go dira dilo tša go phetha ngwana ntate gago. moremo motho o ga itla gae be re kwane le rena be re itha gore motho o tšhentšhitše a go sa tlo ba le dintlo ka bekela re bolokile ngwana ka yona bo gone le peace a zengo go lwewa wa e bona a zanka ke nna o tlile mo a se ne selo wankwa ntate moremo a se ne selo and then ka mo ngwane o robetse o mošareng and then ba plana go dira dilo tša di-donation ankere ka morela ka re batho ba ka se go thome ka ranta nna ke gone motho o ke mo tsebang o e leng gore a ka go adima tšhelete e dirang 5,000 and then wena batho ba le ba tla re ba tlhakane ba kry le gore le wena o ne sente o išitše ke nna mothong o a tlo mo fang 5,000 a fetša tšhomi tša gage di a mo founela di mmotsa gore a ye ka mosaeta mabolelo ngakeng ya mmago tšhomi ya gage gore a ye go thekga ngwana ke ge ke ne le mama re morela re ya ka tšhelete e leng ya gago ko o ka seye koo ke ge ke mo khapha mothong o e leng gore o tlo thekga ngwanola ee ka re ke tšhaba gore yena le tšhomitše tša gage mohlomong ba ka ba dirile ngwanola se sengwe a gone nto ebile ba reng what Ah. nna papago motšatši kgale ke sene tšhelete yes o na bolela le ngwana wa ka wa ngwannyana Doliva le ge ba lata tšhelete e tlile le yena le Doliva le Doliva gore a tše dikarata tša ka ke yena le Doliva nna ku ke beile ngwanaka ke bone ge ke tsoša mmaka ke re ga re sepele ntate Moremi mmaka a re a wa re tla kgona re ya ka bona gore fokof ya gore a ke kwane le Regina ke a mo tšea ikgono e setse e le la botlhano wa e bona ka mo tšea ra tsamaya ra ya ku go mosadi ole ge re tsena ko go mosadula a re dilo tše di nyaka gore ga di fitlha le diphethe nna ka re la Regina ka re ka gore ke tšhilafetse mphethele tsona mmaka ba le gona o a tseba le mmaka before re tlo tla ka mo go mmaka moke Regina motho wo a kgonneng go bereka stop mahlatsi ba ne le mengwe mekae 18 years ngaka ye e kgonneng go bereka stopo sa mahlatse ka nako ya lehu o ile le se seago botse and then go diregileng le fitlha kua re le fitlha ko motho a di tšholle re taola ka re be re sene tšhelete vele be re sene selo yeah and then re fitlha vela ra mo tlhalosetša gore go dintshang lampela mosalela re gore gore ka mokgwa o le bolelang ka gona ngwane o la ba mothebotse mara letswa nka se lebie letswa go njala a re sa lebia ka lebaka la gore ge re ka lebia le tlo ja lena ngwane o la ko mmereka gore malwetse a le mo mmeleng wa gage a boele mong wa ona gona ka mokgwa and then a re deposit a kry-a le gore a re ne selo ra fitlha re bolele sesa ko ke molatela gore gape kua re tswang ba nyaka deposit ya 2.5 napele a itlhakantšha ka dikoleke tsona tše nke o iše ka mo go mama ka mo a kere ke mmago le nao ke mama go ga lekopelwana le go gannyane le mmatamelenyana gannyane mo thuše ka fale a ga nkeke ya le right malefa mmago rena bana ba ke ba gago ba kere and then o mma mogolo wa mmathapela wo ke ngwana motho le wena bana ba ba gago ba ke nagana gore o ba tseba gabotse o phedišana le bona gabotse
mara bona ba kwane mara wena o kwana le bona ka moka bona ga ba kwane a ba kwane ke kwile ausi Mpelane a bolela ka taba gore o tseba gore go diregile eng ka nako ya ge go berekwa ditopo jwalo o a re reša go berekwa ditopo ba bereka setopo sa mahlatse a go se bereka gona re se berekile gore a mo robadiše re mo robadišitše yeah and then wena le Mpelane o solang ka bophelo ba Mpelane bophelo ba Mpelane a ke re ba dulang Mamelodi ke gona a dulang gae gone jwale go rara o mo tsebe gabotse aowa motho a dulang Mamelodi nna be ke sa dule Mamelodi a re bolele ka bophelo ba ge a le ka gae before ya Mamelodi before ya gae e le o monyane magorena ge a tlo ya before a tlo ya Mamelodi le ge a boa Mamelodi bophelo ba gage bo be bo le jwang e be le motho wa mohuta mang a bo no swana le gone jwale jwang gabotse jwang magorena o no phela life ye ba ngantse a phela gale e right life ya gona aowa yona e right e ne enka o na le enga o na le o nagana re enga Mpelane e hlotše keng aowa ke tsebe yena o ne le enka yeah and then wena jwale ka ge o ile ngwanenu le bana ba motho go bolelwa gore bana ba gago ba re wa loya o ne noga wa mo tshepa mmino ke di tsebe nna ke thoma o di kwa gone jwale mara wa mo tshepa wena ge ba ka re go wena ba re wa loya o ka tshepa nna le yena re tswa kgole kudu go ra re o ka se kgolwe a bonka segolo a ko ke re ke tlabegile gone jwale a le bone ko khomotse jwale taba gore lena jwale ka ge le tswa kgole le kwana bana ba lena šiba ba phošana ka noga e phela ga ba nyakane ga ba ratane ba bolelana gampe e le swara jwang tabi a wa re swara gampe rena re tswa kgole nna e re swara gampe a ke tsena ganyana Mpelane o ba jwitše mo e leng gore o ba pallwa malome o motšeri a mo iša ngakeng ngaka ga e fihla ya re pholo ya gagwe go mmathapelo go fihla mo gae Mpelane o noileng ya go fodiša goba o no re go bolela le mmathapelo mmotša gore mmathapelo o ntirileng wa napa wa fola nna ke boditše koko wa ka a kere ge ke bo ke sa tswa ko ke boletse le koko wa ka ke mokgotša dutše ka mmotša ka re a wa mmane a ba re fa sephuthelane ba re ke mmathapelo ke mmotšiše gore ga botse o ntirile eng wa bona koko wa ka a re aowa o se ka ba botša mmago nna ke boditše mmaka wa e bona ke fetša go botša mmaka ga a nyake go ema ka maoto gore ga a nyake go nyako tseba gore mara ge motho a baditše so ebile a le so ba re go direga so re ka dirang so nna ke tsamaile ka moporofeteng nna sel ke tekwa gore a ke gabotse ka moporofeteng nna moporofete o mongwe wa mosanjone ke ena a ileng a kgona go tloša kore be ke itshwantongwe obane kore e ke hema e ke itswa go itshwantongwe tšhouka e go ga so wa ithaola gore e no tswe le nyane mara go itshwara o e dira so ya taramolo okay ke gopela go botšiša gape mo gore se se Mpelane ga botse go diragalang o kwana le mang mo goba mpotše o kwana le wa bala nna ntate moremi batho ba ba leng mo ka moka a gone wa kwanang le nna ebile nna a ke kwane le bone wa tsa wa ntate moremi gone jwale ke mmaka kere re ka no tswa a mothong ankere ge re boa ankere santse re tle re bolele ka mogae a tsena a kere ke ngwana geso so a tlo itša kore le ge re se ra e bolela ka mokgoo ga fitlha bathong o tlo ne re go so because o kwana le bone a nna ka gabo re na pholo re tlo e kgwetša kae manyalo re tlo ga se wa gone motho wa go bereka gabotse ebile a re gabotse ka moka ebile a gone o nka reng o kwana lo o kwana lo gone le ka go supetša bone alright ke kole o bolela taba ye nngwe mo o re gabotse bothata o ka ra se mmathapelo ke mmago mmathapelo mo gare ga mmathapelo le mmage o mmonang o ka re o le phošo ke mang gone jwale wa tsa nna wa le ka nna mmago mmathapelo be ke sa motsebe ba dula di-kitchen ilando spa ange nna ke dula le ba le Mamelodi wa kwa le mo gae from mo gae ke tlogile ke dula le bona so gone ba le nna mmago mmathapelo ke a motseba mola after corona ebile a gone motho a ka mpotšang gore o jwang o dirang o lokile o dira bang jwang nna for nna a ntokele
a loka nna for nna ebile a ke nyako tlotlo ke dira sephiri ke reng ke re ke tla rata mang nna for nna mmago mmathapela ntokela mmago mmathapelo o mpoditse bana ba ka ba sa feleletse a re nna le yena re tlo ba family le godimong that is why ko go botsa kere ebile gone jwa le setlang ka re kgetlogile a go sane family Ishaka mo go mmago Mmathapelo ka. ratelane gona ko re o ba family kore ga botse family e tla ya go gatlhana le ngwana o la gago kua le godimong cause o mpoditse re tletse le ngwana ka sa le gona gore wena ka mo motseng o le bana ba gago re tlo ba family le godimong that is why le ge ngwana ka ba ja le ga ba ntlhola ebile a ke netang Mmago Mmathapelo gape ditaba di eme ka wena jwa le mo mosadi wa noga go fepa wa mosadi ya go fepa noga ka magobe mosadi ya go betha ngwana mosadi ya go tsena dintwa tša bana mosadi ya go ngala ngwana sesiage ebile a fetšiša bohlobo mosadi ya go hlodimela ngwana a išiwa sepetlele ka mokhukhung ditaba tša gago ke tše ntši motswadi tše di bolelang ke Mpelane nke le re tlhalosetseng gore naganeng le berekile jwang aowa nna dilo tše ka moka di bolelang tša go hlola ngwana ka mokhukhu le ge ngwana ya sepetlele nna ebile be ke se gona nna mosadi o bolela dilo tše mpe ka nna ene o botša ngwana gabo ke yena vela a mphafošitše nna be re no re alwa aowa go tla no bona gore go diregang ngwana gabo ke ga re wena mmane o tlo tshumiwa Mpelane ka mokgwa go bolelang ka gona gape Mpelane wa dikgonyeng ka wena o bolela o kgopela diswikiri ka wena o kgopela mepete ka wena o kgopela diraka ka wena gone bua lebile o tsamaile o latile mogala ba ka go mmotsa gore he a ka se gore go ka bane nna ke moloyang kwa le ka mokgwa Mpelane a ntshenyang ka gona gae ga ke sa le motho gae ka mokgwa ntshenyang ka gona ene yena o a tseba ga botse gore ngwana gage o bolaile keng ngwana gage o tsene sepetlele o tsene sepetlele a ntšhitše mpa a boa gape a tsena sepetlele la bobedi a ntšhitše mpa ya bobedi ya o kgone be e gana e tswa ka melomo ke go builda so la bobedi o ntšhitše mpa be e gana go tswa this way e ntšha madi right through Mpelane o ne pelo e mpe o ne le mmona ene Mpelane gone jwale ge ke bolela gone jwale so ngwana gage wa mathomo ka nako la di a loga ka bo June July gona mola di a loge ba imile gone tšempa e gona ene gone jwale o tlo re ge nkebe le go bane mpe wa ya tswa gabotse nkebe gape ile mmangwane o mpoletse ngwana ka wa bobedi Mpelane o ne le pele mpe o na le mona o bolela ka nna dilo tše ka moka tše ke di dirang nna ke di dia ka matlaka nna ke a ke bereka dikitši gone tše ke borile metse ke ne le dirumu ka gae o tšwa bahiring ba ka dirumung go ba botša gore mmangwana ka wa loya o ne le noga a ke sa ne bahiri gone jwale ene Mpelane ke mmoloketše ka ntšha bojotlhe ba ka go bontšha gore ke mmangwane ka ge ke tseba ngwana mma ka sa bereka o saka ka dira go menagane ra boloka ngwana re ile ge re fetša go boloka ngwana sesi aka a re Mpelane leboga mmangwanago a re ke mo leboga ga diang ka go bananga ka mogopela gape o ne noga immerekela tšhelete o ne le noga immerekela tšhelete wa tseba re o tlo dia tšhelete gape yena gone jwale le ngwana mmage yena wa beng a mothuša o bolela gore ka bane o iketlile re monna a mohlale a nyale mosadi o mongwe le yena o re neng le yena o raka so ga berekile mosadi o ne pele mpe ene yena gone jwale mmagage o ke ausi wa ka wa mathomo ka gae o mo tšhabi o bontšha gore go mmetha wa mmetha ausi ka gone tšo tlo no dumela nteng o nong ke a le botša o tšhaba Mpelane kudu o mo tšhabela go šiša pelo ausi wa ka ngwana la gagwe o ne pele mpe ke yena ile moloi o bolaile ngwana gage o mo le yena nke ba hwile nke be le nna gape ke tlo tshimiwa ka baka la gago mmagorena nkane o re wo o tepolaetse ngwana ka bone mo ntšhitše mpa o ntšhitše ke yena o ntšhitše ke yena ke re mo nošitše dinošane mama why bana ba gago ba bolela gore ba ntšhitše dimpa o mongwe ntšhitše mpa gene go be go diregang ka taba mpa je ntate moremi kore ke nyaka go botsane nna go gongwe sekgowa ke sekgone wa bona nkebe ngwana ge šiwa ntatelang ka morago a le gona mme ba tlo le botsa dilo tse ka moka nna ngwana ka o ne le dipampiri wa tseba ke re wena sene
nna ngwana ka o ne le dipampiri ebile a gone gore ba re mo ba ngwaletseng sepetlele ba re ngwana o ntšhitse mpa a ke re nna ke motswadi ge ke boa ke kgwetsa ngwana tlhakatlhakane ke tlo mo rwala ka mo isa sepetlele and sepetlele ge ngwana a ntšhitse mpa swantse ba ngwalela kere gore mama gape ngwana o ntšhitse mpa e paletse ko go tswa e feleletsa ke rena a gone le ngwana ka lo motee o ba ngwadileng gore ntšhitse ntwe ebile gone fela ge ke mmušeletsa sepetlele ngwana go tshwantatelang ka morago o ile a ba itlhakantšha batho ba sepetlele le makgo a gage gore kore ntho ngwe le ngwe e leng gore ngwana ola wa ba jwang ba founele makgo a gage cause le ge ba re bitsa sepetlele ka 6 ba founetse makgo a gage a botsa yena a founela mo go mama ka gore tsogang makgoa a re ke le botse gore ba founile sepetlele tsogang le sepetlele ka pela ke ntwa a tshwanetse ge ke fitlha nna ka kgotsa a spate why le tsentšha makgowa lena le palela ka ile le family go tšea maekarabelo gore le tekarabelo godimo ga ngwana mpatamelele mo mama why le santse le tsentšhe makgowa gore e be gona a tšeang maekarabelo godimo ga molwetši wa ka gae ene ya bobedi banna bohlatse ba gore ke nnete ngwana o ba tomula dimpa banna o ba botša man Regina a di emma ngwana mmago ngwano ba ntse a bolela kore ge re le ka mo gae ke tse gore o letla bore o eng ga ntse a le ka mo gae ba dutse dikgomo le bagotse ba gage jo mahlatse gape e na bo kgatlisa ngwana ka o imile nna so ka mgo ke bolelang ntate Bremi nna go ka go botšha matlere ke gore sa le bamponaneng tšatši le bamponeng ka lona ke gore ke ge ikgone ka le re tlile ka labone re tlo boloka kore ngwana ka o tsamaile ka labone ngwana o le agišwana para same time re kgile a taxi re gae le mma ka ba le Pretoria ra molaisa o dula kae gone jwale nna be ke dula mma Melodi ke dutse 13 years gone jwale o dula kae ke dula Matlerekeng wa kwa a seng ke ebile nka se le koko aka o kgone mpotsa ditaba mare ka gore ke bare a ke e rata ga botse gone jwale bothata ke mmago mmathapelo gone fale wa tsa rena ke reng nna gone fale wa bona batho ba le ba babedi bale nna mmago mmathapelo be ke itseere gore o tlo kore like ntate Moremi a gone motse ba salwe wa kusa ge ke ilwa le ngwana gage mmago mmathapelo a tshwaletša di-face tsa gabe thenna swantse re dule fase a mokgaleme ke mmotse se sempabang ke kwele o bolela polelong gore mmago mmathapelo ba ka se go fenye bo tla moriang mara msesimpela be ke tlo lwa le yena ntate Moremi wona o ra gore o ka noema gone bale motho a tsena mane go kitla ka di-face a etswa matswang a nametse taxi ke no motlhompha because of le papa go ngwana ka o gona o tla reng ke lwa le batswadi baka ke no motlhompha and wa tseba ntate Moremi go diregileng mme ola kore o nyakile o dira movie Mamelodi movie ke sa mmolediši wa kwa a mpolediši a ke mmolediši ke tsoga forogo ke mo ke ya le ena o tsoga direng ba dule ka ga bona ke ba joditse ke dire mare wa tseba ntate Moremi o ile a no tshuma kgabo a mollo kgabo ntate Moremi ya ba kgabo wa tsea sello se a mpiditseng ka sona ke ile ka kwa sentlhaba pelong ene ke sa mmolediši mapele o tshuma kgabo buang kore o no tšea dilo di-sofa re di a mo tshuma kore a lighta wa sala go le kgabo so ene wa tseba gore Mamelodi jwang ke mekhukhwane mekakanyanang ke re batagane wa tseba gore o nkgweleditše a re mpelane ke sa mmolediši kore ka kwa le nna o ka re sello sa gage se ntlhaba pelong wa ya wa modimo ka fok modimo o ka se ntshwarele e re motho wa nkgweletša ene ke a mokwa ka ditsebe tsaka e re ke tswe ka tswa ntate Moremi ge ke tswa ke fitlha ke kgotsa le ka gare ga gabaiswa wa kwa a tima mollo ke tshetse nna ke sa mmolediše ka tshelela ka ga ntate mongwe ntata next door a no dula so setulo se sengwe sa go kwakwalela molebeletše ke nnete go timile koko ka tima tla ke le botseng mo ke leng gona ke na le bothata go ne dilwana tše dintomang dilwana tšeo ge dintoma kore a di mphe le nako ne be dintoma bjale nka nagana gore ke tšee di-sofa tše ke di tšhume ka re mathapele matrata a lena tla ke tšhumeng dilo tše ke fokotseng ka mo ntlong ene a senke ke di tšhuma ene dilwana tše dintomang ke ne le nneta gore di tswa go yena ka gobane o bolela gore dilwana tše dintoma le gone le di a ntoma le gone tše ge ke le mo no di a ntsamaya o di tswa mo go yena lotse a ke se gore di tswa kae gore di tswa go yena o di tswa go mara o fetša go bolela gore di tswa go yena nna ke naganne gore di tswa go yena gobaneng ke yena a bolelang gore dilo tše di molomang di ka se fele o tla ba nwa chefi gore a hwe di go loma jwang dilo tše mama kore nna wa le ka mokgo di thomileng ka gona ke ile ka tšea gore ke matsetsa magotlo ka bane re dule kua thabeng ene re dula mekhukhung ka tšea gore ke matsetsa magotlo bana ba ba re go nna ba re mama go e ya gae phutha dikobo tše dinokele ka sware saka o tla re go o boa gae wa lola mpete
aowa gona mo nna ka tšea gore di tla fela aowa a di fele dilo tšeo o ke gala a emetša letsogong ke re ko gore na ke tlabe ka lebala ntate go ba ka bakae ke tlabe ka lebala ntate ka kapa ke ne go fetiša mpelane ka taba ya go ya skinot a reng yena o tswa skinot mpelane o tswa skinot ka kolo ya mama e sa le mpsa e re ela ke malomaka wa nkwang kere a namela taxi re ka founela malome no o tswa skinot ka kolo ya mmaka e le e mpsa go sasa ga ba boa a re mo go nna re Mathapelo kua skinoto ba ntšhitše wena ene ba go ntšhitšeng a ke tso ba re bothata ke eng go sa sa foroge re tsoge re le nna le malome monnyane nna ka se tsebe gore ga re ya skinoto santse re mmitše na re tsamaile na gape skinoto na re tsamaile mo le malome ra be ra tsamaya re itimela ge re fitlha mapele le be le ya go diang wena le malomago mpelane o rile ga a boa a re skinoto ba nyaka nna mpelane ga a boa skinoto malome a re go sasa a ke ye ko go fegeletše le wena skinoto re iše ke malome a ka o monnyane mpelane o buile bogadi a imile ga a re ena ba a batšwa ba ribuga mpelane ba ribuga ngwana gago ba reng ke tosana wa 2010 or 2010 ya kare wa ka ko 2009 wa 2010 mpelane o dutse bogadi ba mmušitše ka taba gore ba imile o paletse ke go to tshwara tlhepišang tepa ga a le botse nnete a se ka re ena o buile bogadi a dira a bašwa mpelane ba imile bana ba rena ba lekane bonaka ntlogale ke bolele phefasentše dingwe ke a di lebala ntlogale ke bolele phephiso go bolela ke a kgombola mpelane ntate ka kapa o buile bogadi a imile ngwana gage wa bistre o lekana le wa gage wa ga kwa 2009 wa gagwe kwa matšhe ka 2010 ore gona moo mpelane o palete ke go tshwara bogadi a ima ba mmuša ge ba seno mmuša a bolela ge e le gore lenyalo la sesi yaka mama ka o kgopetse dizwana a ya go fa bakgonyana dizwana tšeo ba ra go di bereka nna le mama ka ra di tšera di bereka ge re di bušetša go sa sa re mamola wa ra leboga dizwana še tsone di buile dizwana tšela di diang di a mmuša bogadi gane mpelane ko imile a le botse nnete mpelane o buile a imile ande mpelane ngwana gago yena o tlhokofetseng ke nyako le botsa ka taba ya ngwana gaga tlhokofetseng le go ka alaska wa no tsena e no re batho ba ka se dumele go bolela go le ka alaska wa tsena ba tlo go botsa ka taba mpelane o tsere ngwana gago o mmeile steneng sona se ke reng ke motsentšhitše ka gare ga sona ngwanela ba dula nang noši ba tipha batho a nang noši masogwana a nang noši ngwanela a ima la mathomo ga a seno ima ngwanela mpelane a montšha tšhomi tša gage tša mmamelo tsone tša phela le tsona le go ntsha sa gaga ka mamelodi wa go tsona di a bolelela re mpelane o ntšhitše ngwana mpa ngwaga go feta ngwanela ka ba ra khetša gape ga a seno khetša gape mpelane ngwanela ka mokgong ka re ba ra tsamaya a di tšhomi tša gage a go nyaka maele ba tsamaya ba re ba ngakentsuko ba fitlha ngakentsuko ewe motho ba go tswa ka ntle ba mixitša ngwanela setlhare ngwanela na setlhare sela ngwanela tlhakatlhakana mpelane wa tseba and ngwanela before a tloa sepetlele ngwanela o testile ka re mpelane o bontšhe tšhomi ya gage engwe pregnancy test a mmontšha re pregnancy test e ra goreng a didafistisa yona yena self mpelane wa tseba gore o imišeke and le karateng tša ngwanela mantatatkakapo ke a tseba gore ba ngwadile gore ngwanela go diregang ka ena ba re go diragalang ke re ke a tseba gore a gone gore a ba mmotšha o a tseba gore ngwana ga o tsene ka baka la gore le ga a molaiša ka gare ga vene ba re molaiše ka gare ga vene nna be rile mmereko nako gone e ya mafelelong ga a tlo tlhokofala o tsamaile ka vene ya buto mo ngwana kua gorena kua ngwanela ka mokgong ka re ga a le ka mokoloing lešoko le gentše le moswere nka ra phuntshula ga a phunthula mola a tšalelo tšela ba ra ditšhela ka toilet a gešo nna ne a sena noši ba ile le batho emapele a di tšhela ka gare ga toilet a ne toilet ntwa mathomo yena emapele ke nyako o kwešiše yena a ne toilet gona ga ke mmaileng ka gona a gone toilet no so emapele ke nyako o kwešiša taba ye ya vene le go thuntshologa ga ngwana wa newborn vene ye ngwana o thuntsologile vene ye e seng ke e tloga go ba bešitše vene ba e biditše ya ema ga ema ngwanela ba mokuka ba mo iša ka koloing a na noši o ne le tšhomi tša gage tša di botsang ditaba ka moka e kgolele ba bolela ba re why a ntšha bana dimpa mara a le bolela gampe ga a fitlha ka koloing ngwanela ka mokgong ka re lesokalemotše le mosore ka gone be e sa no ba madi a sa dipukui a phuntsula ngwanela ga a phuntsula ya bataba gore mpelano tša lelo tšelo di jang wa di kuka ka sepite tso di phuntsologe tso batlatsontšhe madi a mantši o olela madi ale wa go tšhela ka toilet a gešo o ne le tšhomi tša gage di a boa di a kgotsa Mathapelo gane wa e motho ke a tšea ditšhila tša ngwana ga a di tšhela ka toileteng ya gone mola e le gore wena lena le ena a le kwane o re lena la loya mpelane ntate ka kapo wa tseba and then ge a fetša go di tšhela ka toilet napile venela ya tšea ngwanela wa bleeda ngwanela nto ntate ka kapa tšhomi tša gage le gomi ba le di sa e bolelang ngwanela ba nole nto e dangerous
okay tlhare sa sotho se se dangerous re a leboga Ee. mpelane ntate ka kapa kore nna ke a kgotsa kore taba tša dibele o bone go ka tsamaya o ikwa mabarebare ntate ka kapa o tlo ba kwa le maaka e reng ke le botseng nna ke hirile le monno ke mo hirileng ga nkisetsa ngwana la mathomo ka then ke a mo tseba ene a senka o ra gore gone jwale ge go thuntshilo ga madi o ka dumela wena go nkisa sepetlele no nna ngwana ka a senka bleeder fast nna ngwana ka o no thoma ka go tswa madi kae ka mo ganong so ko ga bantšha madi a ge ntse ba mo pompa ka dikgase tsela tša bona a ba shapa ke rile ge ke ya go mo checkela mathomo ka bitsa mmaka a le sepetlele ka re etla re tlhakane re ye go bona ngwana sepetlele o ba botsiše gore ga botse molato keng ankere re ile ge re tsenela mathomo ba re keng ba re ke TB be ba botsa le magwa gagwe ankere ba re ngwana o tshwere ke TB ka re o ikgweditše jwang TB ba re re checkile mara re ikgweditše ka x-ray ka re okay fine a ke ne bothata ba mphile dipilisi tša TB ngwana ka nwa TB ntate moremi ke rile ke boa pistopong bošego ka ne kgotsa ngwana ka a hlakahlakane wa bona a lepologa kore ka a hlakahlakane ba sa no re kutong kore ge ke mokuka ba no ba boletša go mmotsiša o re keng kore o ka re le tlhaloganyo e sepela wa bona so that is why ke re okay fine ke mo isitše gona kowe ke mo isitše motho nna ge ke fitlha mothong ntate ka kapa nna ke tlo go botsa dinnete fela nka setšhabe ge ke fitlha mothong motho ola a tla ka motseng wa ka a re ke tle ko go beele a mpeela motho ola a nthela a re before bona ba loma ke dilo ntate moremi motho ola kore ke nyako go botsane ngwana ka o ba jwitse before bona ba loma ke dilo a se ge ba loma ke dilo ke ge ngwana ka a itswa sepetlele la mathomo tlhokomela matsogo ga ke ge ngwana ka a setse a kore yena ga a thoma go loma ke dilo ke ge ngwana ka a setse a itswa go boa sepetlele la mathomo nna ke rwele ngwanaka ka mo isa mothong Mamelodi ga ke fitlha ko mothong motho o beile ndene ge a fetša go beya ba ba thoma go loma ke dilo e re ka go botse motho ola a beya wa kwa a mpotsa ga botsa re sese a ke nyako tlhoko go botsa gore go direga motho ola a tla beya ka gaga wa kwa ba tla ba beya ga ba fetša go beya mokhukhung wa ba thoma go loma ke e re matsetse ka go botse ge a beya mokhukhung wa ka a mpotsa re motho gona o tlo mmona o tlo loma ke dilo gore ke nyako le botsa la kwa gore a re ga a fetša e re ke go botse a re ga a fetša o tlo titshuma ande dilo tse ka moka di actegile godimo ga gaga ga mosadi ole o mofe mosadi mara e no re mmangwa yana mmane dilo tse ka moka o titshumile ke mo timile ka mollo o loma ke dilo o loma ke matsetse so gore a re ga botse ke yena mmolai wa a ngwana ke re ke mmolai kore nna go a le ka nna that is why ke go botsa kere nna go a le ka nna for nna ka mokgokeleng ka gona a bo nna ke shapo nna ke shapo ka bona ebile a ke nyako te tseneletša ebile a bone le ditšhomi mane o boletša re lwetše di tšwa go mpelana nna I'm sorry mane o boletša re lwetše di tšwa go mane wena o tsebile jwang gore matsetse a go lomang o sa bone a tšwa go mpelane ka baka la gore sho o a bolela gore o tšwa mothong kae ene ba mmotša dika tše e leng gore ge ba fetša go bereka di tlo go bonagala ene ka nnete ko wena o loma ke matsetse aowa nna dilo tše a di bolelantše ke maaka fela nna dilo tše di ntumile ngwana ga a sa le gona ke re gona di ntumile ka morago ga monyanya ngwane wa ka aowa re ile re se ka ra tsenana ka ganong a botse ka mokgwa dilo tše di ntumile ngwana wa gage o a tlhokofetseng a sa le gona nna ka tšea gore ke matsetse mara jwale gore ke nagane gore ke yena ke nagantšha ke gare dilo tšeo di go swereng di ka se eme o tla ba nwa petrole ogwe mpelane le rometše o mmaka ka letswa la matsetse lena le tate moremi ntheletše nna ke re dilo tsela di mo dumile ngwana ka tlhokofetse ke re ngwana ka o ba juitše game 1 batla ba beya ka tsamaya ka ngwana ka ya sepetlele ba mpha dipampiri ba re ke TB ka boa ge ke boa mokhukhung ka re foko a ke tlo kwa sepetlele fela ka rola ngwana ka fofa ge ke fitlha ba re okay mama re nyaka 2000 re tlo tla ga gago okay ba tlile gape ba gaša ntate moremi ka mokgwa ba gaša ba mpotsa ba re bona motho letlano bona ka action lena so nna ka re action ke eng le ngwana ka ngwanyaneng ka ba le mong ka ba le botse ba re o tlo loma ke dilo mothowe ga a fetša go loma ke dilo tse di molomang o tlo swa dilo tse ka moka di actegile godimo ga gage o timile ke nna ka kgabwa mollang kgweletša se ntsena pelong o loma ke dilo jale wena mola ba go boditše gore
moloi wa lapa la gago o tlo mmona ka 1 2 3 4 mara o sa kitima wa motima mola ba go boditse ko go botseng tate ka kapa ke tlo go botsa ke rile ge ke fetswa motima ka go botsa bana baka ngwana ka ena o mogolo ba ne stan ka stene sa re ka kgotsa dutse le ena wa ka tlhokofetseng wa bona ka fitlha ka re jo ke tswa gae ke be ke re ke latela ngwana pampas gape ka ku ne ba mpitsa ka selo se sengwe sa ntlhaba pelong ke ba timile ngwana ka wa tlhokofetseng o ile a rogana kudu ntate moremi mara nna a ka tswalela tšeo alright nna a ka belegela dilo tša mofutong a rieng ga jere ke bone o emisitse letsogo ka mo wena wa tsaka mokgogoleng ka gone ebile ke a lebala ke tlo fetola ke tlo fetiša efe mola godimo a go dore o ka di lebala go kgonega e re o sa lebetse se se mathapelo gabotse wena le mpelane le thomile ka gabotse lebakang se segolo lebaka gore o mo tswela pele goba lebakang nna le mpela le yena re lwelang a yena ebile a ka se tlhalose nna ke a e tseba nna ke lwa le motho ke tseba rege gore ke lwela le yena nna ke lwele le yena wa tsaya ke lwelang ke lwela gore yena wa e ke ya ngakeng ba mpotsa ka yena and a se mathomo moga tša malome rena o ile a re o tswa kae o bone mmathapelo le a buta ka spilling why ga e ba sa eme ka maoto why e kgono nna ge ke ya ngakeng ba re mmathapelo why alright a re kwa yena ka kua se se mathapelo a ke re še gore nna ba mmotsa gore nna ke moloyang yena o tswa ngakeng o re nna ke nna o tswa ngakeng gona ko spikino ta ke re ntate moremi a gone nto e diregileng ka nna a gone ntho e diregileng ka nna gone aga ya boa mamalome sale a ya ngakeng le yena le malome ba re ba le a ke se ne ba le kae ba ngakeng tseo ko ba fitla ko ba porofeta ba fetša ba porofeta ba ba botsa gore ba re ga tswalela nna le abutage o ne abutage ba sene tswelela tšatši le malome a ratagi a nwele madila a botša mamogolo a botse mamogolo se re boditše ma kare e no tswelela ra re botša mamalome gape ba re mathapelo le abraham ba tsweletše spilling o e tseba ba mamalome a rena a tsebe selwa o ile a tšwe moo alright a re direng so and yena gare ntle le taba tša dingaka lena le lwelang nna le mpelane ntle ke re lošitše ke stan sa mamelodi e ke re ke gopela gabotse ntwa rena gore e tle e bofe so and ga re yena o ne 13 years a dula mamelodi o thomile o dula mamelodi ka 2017 a ke tse gore ke 13 years efele ka no e count a ke tse gore ke 13 years e feng a re yena ba sa ye gae rena be re ya gae re mo tlogelela o ne 13 years ke le ka no e count a se 13 years gona le ge ntate moremi ka sebe 13 years ya ba di-10 ding gona go tloge moo nna ke re sale ke kuka beke matlerekeng wankwa le kokwa ka sanka e kwa ebile ke re ke a mo founela ba re ke mpelane a one next a ke founu and ga re nna ke isitse ke malome a ka o monnyane skinot ka koloi ya gabo nna malome a o monnyane a tsebe gore ila e se malome o monnyane malome o mogolo ke ba babedi nna ke re ke isitse ke malome o monnyane malome o mogolo a senkankisa ngakeng ke banna ke re ke isitse ne go drive malome o mogolo re bona letšatši le mmaga a mpethang tate ka kapa ke mmoditse ka re ke boditse ke tswa le malome a ka o monnyane ba mo founela mmaga mo founela malome a rawa mpelane a ke itse re founela malome o monnyane yena le malome o mogolo ba e dirile sephiri ba reila koloi malome o mogolo o tseba go reila koloi ba ketima le ena skinoto nna ba sempitse kore ka bona ga botse gore mo a boa setšhaka mokgomo nna a ke itsene alright so wena mmagorena mpelane o boletse gore batho ba le ba re wena o baby maker e le boletse ke mang lentswe leo bona ba ile ba babedi mmage ga a fitlha kere nna gae kokwaka o tsofetse a ka se fitlhe mamelodi mare kokwaka o a tseba gore ba re nna ke belega kudu mamelodi ande fele ke a belega ba mmotse maaka le kokwaka le gone fale o a tseba gore ngwana ka o ntšhitše mpa nna ke nna ke sa tsebeng ande o mpoditše ande nka se ba botsise ka gore a ne le bone wa tseba kgaetšedi wa tseba o nyetswe ka nako e go be go hlakahlakane kua ga geno e le modiro wa gore o ye bogadi ke kolo bolela gore dijo tša se di jwang dijwana tša se di jwang wa re ge o fihla kua bogadi go bile le dipolelo tša gore o tlo boa ene ka nnete o buile go ya ka wena o bona o kare taba yela ya dijo le dijwana amene ya dijo le dijwana ka mmereko wa gago le dipolelo tša bona ke tsona tše di dirileng gore o boe kua ba re o fitlhile kua wena wa tšea le go gwala ka mo o be gonyetswe ka gona wa tseba wa tsame o leala wa be wa tethwala ntate ka kapa nna ke nyoko go botsa wa bona nna mmatswalaka o ne ke nyetse go yena ba nrata go seleka leselo nna mmatswalaka o ntšhitše magamantšhi kudu ene
that's why ko botsa kere sometimes re ba banyane re tlhoka thego go se ditaba ra kgona go ba botsa mare di se ka ba le action ge o boa kua o be o le mmeleng kwa bo le mmeleng next me nna ngwana ka kwa 2010 Regina o a gana ka 2006 Regina Nna. eri ke mama polela nnete mpelane o buile le mmeleng ka 2010 ke boletse mpelane ga a boa be ke shetse le bana ngwano a beng a mo imile ka 2010 o gona go nwele wa Ona. pele kwa ngwaga mang kwa moshimane kwa 2010 March. a re kwane mpelane o ba nyaletšwe lapa goba ba mpelane ba nyetse ke monna then ba le bohlatse ba gore ngwana o la se wa monno a ke re ngwana o la go njalo wa go papaga yena self ra yo go papaga yena self o mongwe mo mfa papaga ene go bibale ke nyako le botsa ntengwe o nyetswe yena magala ba mo nyetseng a no vale go sa santate meremo re tlo wa pa mo dipitšeng tše digolo o tsere magadi a gage o tšetse magadi a nyetseng ka ona re tswa ga sa mamelodi a rakela di strong boat tše rete ra nwa o boa mo le wena o thušitše go kokona magadi a gage o tloga betla re mama a ka se je magadi ka labis 2 a maka a ka se ja ka legomo a ba ja kae o nyetse o tla be re boa mo re tlo e saika o strombo mama yes nna ntate moremi a se gore ba re ke nyetse wa bona nna ditaba ke kgolo di sepediša ga botse ene ebile a ke nyake motho a go botse nna ke nyetsa kere ga legomo a ba ja selo ene nna ke a tseba le ge ke tsamaya gore ke ngwe tša ga legomo wankwa le ge ke tsamaya ke a kae ke a tseba ga botse nna gore ke ngwetse ya ga legomo jwale kgaetšediaka o ngwetse ya ga legomo jwang ngwane wa ga legomo a ya go papage ene e se legomo a se wa ga legomo a yang go papa a se wa ga legomo a yang ga legomo ntate ka kapa o wa ga legomo kwa ga wa ga legomo legomo kwa robetšeng nna ntate ka kapa ke nyetse wa yang go papaga ko a memileng a le ga legomo eawe re inyaka gona mo ee ngwana wo go tsebegang gore kwa legomo o ke robetse mahlatse ke mahlatse and then wo a tlogileng kua ga legomo a mo imile e se wa ga legomo ke tosana ke tosana ee kwa moshimane o ya go papaga o ya wa go go papaga tatana papaga go gona wa motseng mola a imile a tlogile mpa ga legomo ka mpa ga legomo a tla gae ngwana o ga a swantse a ye go papage gae ga legomo o ya go papage o mongwe o a mmona papaga papaga o le ya motseba le gore kwa ga ka mama motseba ke le home base ke le home base ee ba bereka dinamonena kwa a sa dula jale le wena mpelane ka ge ore ga legomo ke bogadi ba gago o ne bana ba bakae mola wa tlogang kua ga legomo ba e seng ba ga legomo wa tseba ntate moremi nnane ke rile go tloga nna ga legomo ba nkgweditse ke ne ngwana ba ntiriša ngwana nna monnola o nyetse ka 2006 a tsamaya ka 2007 ka di-7 a tsamaela ruri ga legomo ba mpušeditše morago ga ya ba ntliša ka 2010 be ke bereka dinamoneng nna le motho o ba reng ke papa go ngwana ka wa gone bale a ke gane after go boa ga legomo ke imile ngwana wa 2010 ankere a ke re a ke sa kwana le ba ga legomo o buile ka ngwaga mang a ka boa ka 2010 ga legomo ba mpušitša o kare ka 29 ka 29 ka 2009 2009 ene ge ke fitlha mo nna ke motho e leng gore o kore o buile ngwago o tlang wa kry-a motho wa be wa belega ngwana wa 2010 ande fele ntate ka emapele ga legomo o buile ka 2009 o be o le mmeleng kapa bo se mmeleng be ke se mmeleng and then ka 2010 wa belega ngwana ka belega ngwana o imile nako e ka kang ka gore motho o ima 9 months and then gore e dire ngwaga e shota ka 3 months and then wena o tlogile kua ga legomo ka 2009 ka 2010 wa be o belega o imile o le kae ke imile wa tsa tlate ka bona ke ne ngwana 2010 le 2011 o imile ka re nyaka o wa 2011 e tsho eminyana re nyaka o wa 2010 o kwa 2010 kwa kgwedi mang ngwano ola ngwana ka ngwana o mo imileng o le kua ga legomo kwa 2010 ka March and then ga legomo o buile ka 2009 ka kgwedi mang ke buile ka bo February okay a re dire so wena le mogala bola wa ga legomo le sa bolela a o tlhokofetse nna ebile sala a ntlogela batsa ka ba mpusetsa gae mogala bola o tlhokofetse ka January ba le wena go robala re go boloke kae manna nna ke ngwetša ga legomo nna ke gone fa le nna a ke nyake go boela ga legomo ae a nkere ntate moremi ke no tepotsa gore le ge mmatsala ka a robala nna o ntaetse alright jwale re kwana nna le yena ne re bolela o wa magadi ya go jewa ka di strong book wa kae yena
abo o kwazane yena gage a o napo o itšea soe wa tsa ke go shang tate moremi le yena o ne le motho le yena o ne bana ba bagolo o ne motho le nna a ke re o nkgoditse le gore nna monna ka vele nna ke robaletse ke monna kano ba le banna ba se mpulele ee ene a se gore ba re ka mokgwa ebile nna e ntse ditlhong nna ebile a ntse ditlhong felo nna mmatswala ka o nkagetse motse go dula mang mo motseng gobana go dula rena le gone ba le koloi e ntatile ka gone mmatswala wa ga legomo mmatswale wa ka wa ga legomo o ntshitse ke ga legomo a mpusetsa gaka a mpitsa ke boetse ga gešo a re e tla ngwanaka a yala tšhelete tafoleng a tsa mo reka stand that is why ebile ke sa tshoge ebile ke sa thothometse jwale mara le wena nambile o ne o tla le bana o solang ka mmatswala a boletse nna a bo ebile a ke netaba ke ba bakae mmatswala ka o mpitsa a re mpelane go le nna ke ne ngwana ka legomo aowa ba o ne le bona ke ne le bana ba ba 7 be ke ne bana ba ba 8 ebile a ntse setlhong aowa tša le go mo rea dikwa mmane mpelane o ka kgona ba swarela ba aowa ebile nna wa bona nna ntate ka kapa gone jale kore ka gare ga go sielo kore le ba dira mediro e mebotse ba mpona kitla o thalna ke medirong ya bona nna le ka ba ka dira e mebotse wa bona mmane aka ngwana bo mmaka wa mafello ke ena nkareng ke mo attendanyana nna le ge ba ka dira mediro e mebotse aowa ebile ba tseba gore ba dirile dikhekhe tša bona tša maemo a godimo leng a ketla alright a re kwane mmane mpelane mme wa laoloma ke dilo ene wa tseba ngake e mo lomišitšeng ka tsona goreng le sa mo thušedi wa bona nna ntate ka kapa ke tlhoile go phela ke seka a ke nyako phela ke seka ge ke dutse le batho ba re o rile nna ntate ka kapa motlho mmadi a rena a bela tabanyane e nnyane kore ba le gore ke wena wakwa so a ke nyake selo ebile a ke tepatagantšhe ka selo ba dira menyanya ba dirang mara ba go botsa bona ke a ekwa le nneng ke kwele ba re ka ledi go ne monyanya go neng ka ledi go neng a ke ka lenyalo mmathapelo nako a nyalwa bo le gona be ke se gona ebile ne ke sa palelwe aowa ke no senyake mmathapelo a sanke mmotša a sanke re ke nyako gore a be gona monyanyeng wa ka fanna wa ile tlhoyane sone nna le motho re tlhoyane taba bile boloi bona tate moremi re tlile gore le tlo le no kwa ditaba tša ka malapeng boloi a bo gona motho a lona le mona ola godimo ga mona neng le ona ntate moremi ntse go le gona ka mokgola le gona ka mokgola le ka gona o tle le selo mo fe sona a sa amogele o se tšeelang a tse ba re moloi ngwaga go feta difoto tlhokofalela ke ene ngwana ga mama batla le diaparo a e fa ngwana ga go monnyane mme ngwane monnyane ba re ke chanthele o di tšere wa maapeša ba re ka more baloi e re ke le botse gore nna ke tseetseng diaparo nna ntate ka kapa ba mpiditse ba re e tla keno kaya ba re a re nyake lena ka romela bana ba re a re nyake bana re nyaka mma lena kaya ge ke fitlha ntate ka kapa ba mpha diaparo ka plastic tša go lekana ngwana ka wa mafelelo wa kwa ntate moremi diaparo tsela ke di tšere ntate moremi a re ke leboga go nkgonne go ntima ka mollo wa kwa nna ga mpha tsona o mpotse straight ngwana sesi ke tlile le diaparo šedi ke go leboga gore o kgonne o ntima mollong nna ke ra gore ka mokgonna ba mpotse ke sa tse gore bona ne ba mphelang wa e bona sena kgone o tla le ditamati a golle batho a bafe nna mare ke gore bala ga monna ka ge ke tsoga ke kgwetse ena file bana ba ka marotho a dihafa ke ba roge wa kwa ke re wae ge nna ke le gona salefe a lefa ge nna ke se gona mmane go ne mo o ileng wa te kry-a o eswa nna a se ke iswa nna ke tšhumile dilo tše di beng di le ka mokhukhung e le mmarate jwale nkane ge di iswa o welela o aowa be ke tšhogile gore mokhukhu wa next door ka so ka bane reno ba so leso ka se ke mo goelele jwao ka motho o ka reng a di bethe gabotse nna ke no gore tla o nthuše and then ra be re o tšhela ka metsi be le boledišana wena le yena tšatši le leng ra dumedišana tšatši le leng ga re o eno ba di on and off e no ba di on and off mara jwa le yena ngwanyano o nkoleta tšhelete ke bofile tšhelete a rekele ngwana gage setlhare le jwa le a nyake go ke bokae tšhelete o a tseba gabotse gore ke nametša kamela ke mo nameditše kamela mara o ka nametša moredi ya go ke a mo nametša ka bone o ne pelo e mpe nna ntate ka kapa that's why ke le botsa kere mmeola gore nna be ke itsere gore ke mmanyaka
kore le ga ba bolela mantso be ke a tša gore ke motho e leng gore o kwatile kore next time napile ka tša ka wa bona kore le ga dira selo bile ke sa mara kore go nwa le ke show nna mme ola ke mo kolota 100 rand and 100 rand tsa gage a ke nagane gore ka napile ya ntosha le family ya go boselo mara 100 rand tsa gage into still family ya go boselo ge ke tsena ka gae he patela ge ke ga go kwaka he skwana metsa o patele ngwana ge ke ya ka ka re bana ntle ke 100 rand nka se le Mpelane wa ikgale batho ba ka moka so jwale Mpelane a kere ge mohlomongwe o kolota motho o ne le letswalo la gore ge o ka mofa tšhelete a ka e bereka go a kere go dumele go ne difounu o kgona go transferla tšhelete and then tšhelete o e transfertšeng a go ne ka mokgwa motho a ka e berekisang ka ka ora gore wena nna gone bale o tloga yona nako a rena ke a mokolota le ga ba re ke hustler nka palela ke go tshwara 100 rand tša tšhelete why o sa mo patele gore wa tsa ka mokgwa gore a setseng a actela ka gona le nna setse ke no tshoga ke ra gore why o sa mo patele awa gore a ntla ga botse Mpelane e nameletše ke bokae go ntšwele ka gore tlamela ba re ya namelela mama jo a bile a ka se ikgone wena o ne o tinyakela fela 100 rand awa yena ke no tinyakela fela tšhelete ya ka why o sa botse se se ya go a mo patelele ka gore a nyake le yena mmaga a nyake ke ba boditše kgale ka motse ka re wena why o sa patelele se se ya go tšhelete a kamela ya 100 rand nna ebile ke tsore ba kolotana ka ke thoma go ikomalo ba ba re mane a ka o latile o la re tšhelete a ka nna a sena mmago tlwaetse o roga right go lokile maloba ke tsamaile mo ntate ka kapa ka re ke a go bona papa go bana ba ka toropong ke fitlhile nna ka tsena toropong ka fitlha ko mamile o di ka dula le papa go bana a tswele e le gore o mpone o fetile a ya gagolo a feta gape-gape a ya ko tšatši le lengwe gape-gape ka mo gare ga mokhukhu go ne mogala baka le ngwane o mongwe wa mmanaka wa e bona so nna ke dutse ka mo ntle ka gore o monyano o nyako re a loka o bona gate e la re no e haka so ka diketane a ema gateng a kampoleditse o tlhola mpheta se mathomo a mpone a boa tšatši le wa ema gape o tsebe gore ke emetse 100 rand ke emetse tšhelete aka wa nkolota a ke tlo o berekela wena ke berekela bana baka se nna mmao wa tsa ka emelela ntate ka kapa kare ka mo lebelela so gate so ka lebelela pele ka mo founela ka mokgwa o founela ko mongwe gape ka gore ke naganne gore ke mmagontokosi cause mmagontokosi ke yena ke tsebang e le ba mo founela wa raba founu ga raba founu ore ke motsa ke ra sena mmage mpotse pele ga motho aka wa tsanko ke nore ke no bona ola wa ka wa ankere le batho ke ba nyaka tšhelete tša bona wa ba lomiša ka matsetse mo a re kwaneng Mpelane o botšišitšwe ke ntate Moremi gore a ka kgona go le swarela na o thintha diatla ebile o tetomasija bana lena go ne mo le kwešišang gore le ka kgona go swarela Mpelane jwale ka ngwana gago jwale ka ngwanene a ke thome ka wena mmane o ka kgona go mo swarela Mpelane go le ka mokgwa nna mpolelang bobe ka gona ga ke kgole gore nka mo swarelane awa e tla tšea nako a re no re mohlomongwe ge a ka kgalemega a ema go tlotlo a go bolela gampe ene wa be wa ba sure gore o eme ga a sa go bolela o ka mo swarela mo gona nka mo swarela gore ga ka ema go mpolela gampe a hlompha le ausaka a swa tlatlaotša ausaka bjale ka motho fela ya ba mme a wa nka mo swarela nnete yena a stope go bolela ka nna Mathapela o ka kgona go mo swarela Mpelane la kgona go bolana la ba bana ba motho wa tsa la phedišana ga botse le gale ntate Moremi ke ngwana motho le rena ankere e le ngwana motho le re ka mo swarela e nngwe le ifa ka tšhentšha mekgwa mara ge e le gore yena o tekemišeditše go ba le pride yane le yona for now ba re ka se tshwarelane Mpelane wa bolelela ntate ka kapa nna ke a tseba gore ka nnete lena lenaneo la lena le boegantšha batho nna ena ke re ka sefapanong nna le mmeola ro ba family le godimo o fe mmago Mathapela gore ebile le bana ba gage cause go le ngwana gage o mongwe ngwanyana ba nkwešiša kudu e seng bakhe wa bona ngwana ola o ne bana ba babedi bana ba gage ba tswa ka diatleng tšaka gore ke a makala ba re ba ka ke kgogantšha ngwana ga go tshwere ke dipeine ke nna ke tsogileng ka ke tima ka mo isa tleliniking ka be ka feletša ke robetse dage ka be ka feletša ebile ke tlo mmotša gore ngwana gago o ka ebile ke morwale ko mmontšha ka lefestere gore ngwana wa ngwana gago suka
kua nna le ka ICU wa bona Wa bona? o re o be a le kae gona ku kae ngwaneso o ya gora gore ke le phebetšho ile ge ba ya go rwala ngwana gage kore ke no re fetsa go mmontšha gore ngwana gage go kamo kore ke a bona gore o ka rebile a ba sa nkwešiša ae o rwele ngwana gage a fetsa mo tlisa mo ka botsa tebatso ka re tebatso o ntsošitše wa re mara o paletse le ko go ntaela ra wa go ne taba motlhakodi ba nrwele sepetlele ka ya high street ngwana gage o buile o dirile ngwana bobedi ngwana gage wa bobedi ga a tshwara ke dipeine o ba tlogetse ka mokhukhung a tlogela mmanaka o la se gona a tla gaka mo ke dulang gona betha gate ka leswika ka re he fa le goreng a ra go aparang dikaone leng kgapeng gape ke a shoka ka re wena o tshwere ke dipeine a re re apere dikaone ra mokgapa ge re mokgapa ke re fale re tlaseleng ke re fale ngwaneso re le baka sekontiring gore ka ara mogala baka o gona mo nkiseng ka kua gone dikoloi ba tlonkisa a federe ke mo isa koo go sasa ola ga a tlokwa gore ngwana ola wa gabo o ne ngwana sepetlele ola o tla le mosadi o mongwe kwa Mamelodi ba ema gating ga monnaka wa tsa re ola o nrogile a wa ke sa mmathapelo wa o isa tebatso ka kua bogadi ba gage mola o tseba tebatso o direla ke rena everything ntongwe le nngwe o direla ke rena go fa le wena motsere o mo isa ka kua bogadi ba gage o itira o ka re o tlhalefile a rena ke mothušitša ya a re kwane metsotso ke meraro re ikela go area lesomepedi moroka a ke tsebe gore ba sa bolela ba a le sa bolela lena moroka a ke tsebe gore o kwang mo o kwa meropa o kwa go bua o kwa eng e swanetše gore e boe e swanetše e boe ya tla mo lenanegong a e tlogelwe e sa fela taba tša lena e sa le tše ntšhi re sa dinyaka le mama ke nyako gore a tla bolela a ba bolela mmagompelana malome ya lena o wa go liša le re ke kae wa go liša skinoto o kae wa skino to gona bothata ko gore go ba le sentskino o tlamo ebile nna ke wa go diša skino ntate ka kapa o gona o gae ke mmoditše lena ke re a tlele rena o no ba gane ene o monnyane o kena le ntrong nna ka isa ke malome mogolo o iste ke mtu ka se le nna ntha ya se ka nna metsa bolo ya ge ke iste ke mtu ka se ka taxi buile ka vena maphodisa mamutuka maka le tsamaile ka jwale mutuka ntate ka kapa le ena moroka mpelane mpelane mane emampele re tlo tswela pele ka labone ba gešo a re gane o buile ka kolo ya tšhabe ne ba tsamaile ka taxi bana founela motukase ya le a bua labone re nyaka bo motukase mo moga tša malome o ka ene ka re ke kole le ena o ka re wa kgabolanyana go gongwenyana o gona re tse gore ba tlo dumela go tlanang no ba swantse ba dumele gape ba ka se kgatlhe ke dintwa tša lena aowa a ke re le ena moga tša malome na ntša fela bolela le ena re ene ola re moga tša malome wa moloi mogatetše molano mogolo a ka no gana go tla e tswalle moroka re tlo ba bona ka labone ba nna ke a leboga magagešo re tlo tswela pele ka labone le bona re e feleletseng gabotse re leboga thekgo ya lena balatedi le babogedi ka mehla le ka matšatši re a leboga right motheletši wa motse community radio